Iti daytoy nga aldaw nakabsat tinagayen. Adda ti libro nga isu nga nakailanadang ti sao ti Dios. Iti una nga Pedro kapitulo 2 versikulo 21 kunana ti kasto. Ta maipaay iti daytoy naawis kayo. Ta ni Kristo nagsagaba magkapu kada kayo. Anang ibati kada kayo ti ulidan. Tapno surutin niyo dagiti adana. Niapu tayo nga Isus kakabsa. Sakpan nga pumanaw ditirabaw ti daga. Nang ibati ti ulidan. Ti ulidan kakabsat kay ibati niapu tayo nga Isus. Isuday jay panangapresyar dagiti nagana. Tabay sa daita nga paset anayon na imbati ti Dios nga ti tao nga padayaw itinaganak kinikwana may sa nasagot ang itag malipod kadagiti na ti biyag umatidog kinikwana palakpakan kayo ti Apo. Kakabsat kinanak kinapo. Iti daytoy nga aldaw ti ulidan nga imbati nga apu tayo nga Isus. Kunana nagsagaba kadagiti nagduduma nga banbanan nga napasamak kabayatan ti panagbiag na ti rabaw ti daga. Ngem ditoy pinatanggalan na nga imbati na tinaimbag kaulidan arumbag asulutan ket isu ininturan na inturad na insakripisyo na dagiti panbanag apasama nga isu nga inawit na ngem maray dayaw ti Apo nagpangligi dayta kakabsat timbati na arumbeng nga daptaren tayo kadagitoy nga aldaw nang runa kada kayo apada nga daan iti pamilya. Kakabsat kingagayen iti Efeso kapitulo 5 versikulo 25 kasto iti kunana. Efeso 5 versikulo 25 kunana ti kastoy. Kakabsat kinagayen lalaki ayaten niyo dagiti asaway. Akasmat ti panagayat ni Jesucristo ti Iglesia ket inyawat na ti bagina gapo kada tayo. No tinapalabas ket datayo tinapresyar dagiti anak. Datayumet kakabsat tinagayen nga ama ti uneg ti pagtaingan, uneg ti pamilya, uneg ti kagibungan, uneg ti iglesia, kakabsat tinagayen kunana lalaki ayaten niyo dagiti asaway. Iti daytoy nga aldaw ayaten kakabsat. Daytoy ti maysa nga inbati nga apo tayo nga Isus. Ulidan nga isumat tinbati na nga insuro kada tayo anagana nga dagiti kuma asawa tayo in tayo kuma ipatag kinayaten tayo nga aging gana kuma nga nilaeng patay di mamagsina kada tayo padaydayaw ni Apo Dios. Daytoy kakabsat no napo tayo nga Isus ket inibturan na tibanag ang napasamak iti biyag na isumat ti kayat na nga inbati nga umidan asuruten tayo nga ama ipagtay na. Ti saludsod kakabsat tinagayen kunana lalaki ayaten niyo dagiti asaway. Akas ti panagayat ni
Kristo ti Iglesia, inayat na, iti bagina, gapu kintuana. Dito'y kakabsat ti may sa kabanat, nga kaya't nga ipakita ni Apo tayo nga Isos. Ni Apo tayo nga Isos Kristo, inayat na ti bukod nga bagay. Ayat na nga sa world, na kayumat na ama. Ti asawa, isot may sa kapasad, iti bagay. No pasad nga ron, ti bagay. Kat naapo tayo nga Isus, kat inayat na, ti bukod na bagay. Isuday ta kakabsat, iti inbati na, nga ulidan, nga intay mat aramidan, nga nukas kanukuma, di panagipatid tayo, ti bukod tayo nga bagay. Gapot at asawa tayo, kat pasad ti bagay. Ipatid tayo kumamat, tatlong iti kasta, isuday ta, ti ulidan ang makita, nga surutong tubod, nagita po, kinanak tayo, baray dayaw ni Apo Diyos. Kuna natin kastoy kakabsat. Kuna natin kastoy. Iti Roma Kapitulo 13, versikulo 13, kuna natin kastoy. Roma Kapitulo 13, versikulo 13, kuna na. Magna tayo, as sinadayan, akas italdaw, saan nga kas karagdiragdiragsak, itinalabas, kinbarbartag, saan nga kinadarab, kin kadagiti, kinadakas, saan nga kadagitiring-ringgol, kin apa. Kakabsat, kinagayan, dahitoy, tikinuna, ti maysa kadagiti masirid nga adipan ti Dios. Nga pinatalgadan ni Apostol Pablo ako nana, nga ti maysa kumang nga ama. Adda kumakin kuana amag na anadayaw. Iti sangwanan timumutan na nga asawa nga saan kumang nga dagiti panbanag nga kababalin. Iti daytoy nga lubong, iti adda kuma, iti baysa nga ba, nudigat daytoy kuma, na imbag, abanag, iso kuma, iti adda kinkuana, tapnon, mangipakita, kin mangipanagdag, kakabsal tinagayan, daytoy balikas ako nana, ayatin niyo, dagiti asaway. Iti Episo, Kapitulo 6, versikulo 4, versikulo 11, kurang natin versikulo 11. Ikaw wisyo, ti amin akabal, anadusan, tapno mabalin niyo, ti agtalinaan, amay busur kadagiti pananganlilaw, iti sa iro. Kakabsat, kinirayan. Ibagbaga ito'y na Apostol Pablo nga ti maysa nga ama ti unag ti pagtaylan. Adda umakinkuana dayday kabal nga panangikawas nga iso ni Apo tayo nga Isus. No adda kinka daytoy abana. Maliklikan dagiti banbanag at inadakos ni daytoy nga lubong. Panagbarbargad kindadlo mamay abanag dagitoy maikat manipod ti may salama iti uneg ti pagtayngan no ti kawas ti may salama ket ti kabal nga isu ni Apo tayo nga Isu Kristo isuguma iti adda iti tunggal maysa manipod ti Ama taplon dagiti banbanag ay ayatan na kabsat nga umay amang padas amang dadal ti kinadakas iti daytoy nga biag ti tao nga may salama adda kinkuana ti panagbaligid. Isu nga kinuna ni Apostol Pedro nga ni Apo tayo nangibati iti ulidan apagtuladan ti tao nga adda kasbay salama iti uneg iti pagtayngan agraman iti uneg iti iglesia. Ti versikulo 14 ti daytoy nga libro kunana, bumilig kayo nga ro, si babarigas kayo,
kinapudno, kat si kakauwis kayo, iti kabal, iti kinalintag, ay ayatan at kakabsat. At dito'y tinsuro ti Diyos, nga adda iti may sa ama, taplon iti kasta, kakabsat, kinagayan, dayday kinabilag, nga iso ti panakay kawas ti kinalintag, iso iti maaramid ti mapasamak iti biyag na, ti panangipatid na ti asawa na, panangipatid na ti pamilya na, panangipatid na ti iglesia, kangrunan, ti panangipatid na, ti pagribigan na king ni Apo Diyos, kakabsat kinagayan, at dakumaka na tayo, dayday kakabal, nga iso ti bilag, ti kinalintag, nga iso niya po tayo nga Isu Kristo, dagiti anak, inapresyar na datay. At napay ang sangit, at napay na may pulo yan. Anya ti kapuna, maliknana, dayday, panaka, usin, nga dagiti, balakat, dagiti naganap kinkwana, putpudno, aparakin kuwana. Isu nga dakkel, iti parang babawi na nasaan na nga mayugkas, ijay banag nga akpal ang makita, dayday ti malipakita, nga dakin kuwana ti ayat, nga nakasagana ang mangawat, dagiti banbanag, anaimbag abalakad, iti way salama. Itamad, kuna na, kat na kayo nga ama, di kay rurudan, dagiti anak yaw. Kakabsat, kinagayang di kay rurudan, dagiti anak yaw, no di kat idaalan nyo ida. Iti, alagadan at pamagbaga, iti ako. No nagduma, kakabsat, kinagayang, dahito'y tibay sa kabana. Nga, nakaskas daw ang mapaspasamak, dahito'y lubong ang pagbibinagan tayo. Apay, tibalakad kunana, tibay sa kama, saan na kung nga rudin, iti anak na. Dahito'y nabasa, ijay Facebook. Ti maysa nga ubing, ti maysa nga ina, maysa nga ama. Hindi basit pa'y gani ubing. Saan nga napintas ti panang tratar? Tinagandak tinuwanak. Nga ginggana nga dumakal kat addan at siyempre, di pagadala. Sansanod-sunod na ito'y ubing, idaadan, kinkwana, di pa nakagunod, di pa nunod, alam na ito. Apay nga ta, nga tinaganap kanya, kat kang kanayong, nga umong tanda, dahil isaludsud na yung ubing. Hindi, agdadan na siyang mangpat na kinaganap kinukuha. Kuna na, mapang agradwara ko, itilimentarya. Anya, tilayat mo, may isagot pukin ka. Pisumbat ti ama ko na isagot mo kanya, anak, iso, ti pang nakatayo. Simbongbat tubing at kunana, papang kunana, matungpal, lusot tarigagay. Halpasan na, nangangamit, surat, at kunana, papang, isutay to'y, titungpalan, tidawat, nga iso ay nakisagot kin ka, nga tibiyag. Kat iso, isagot ko kin. Sumangbat ti ama, birukan na ka. Saan na mga birukan na pan? Ijaglaw lang, awan tinakita na.
Ngan ibisyembrag manipod iti kwarto, nakita ng tubig nga nakabitin manipod iti ulag ti kwarto da. Binasa nga isurat, iso ti mensahe, dayjay dilawat ti Ama nga tibiyag iso ti isagot na. Ti Ama kalabsat at sangit, malagip na at pabawi ng talpasan. Kaya't na nga sa uwan ay ayagan na labsat. Na isuday ito'y tikapunan maapay, akinuman na Apostol Pablo nga timay sa kuma nga Ama, saan na kuma arurudan, wano, dangranan, wanong tan, nudikat isuro na kuma, itapat iso nga bana, tingungutan ng anak, tablon ni Kasta, agturong, itimay sa nabanag agalan, apagtungpalan, manipod ti pagragsakan iti Diyos. Ngam mamadya kakabsat pinagayin, nga dagiti anak nga po Diyos, nga dagituyon nga lalang, awanan ti Kasta, nga ugali kin panpanunot, tatigapuna, at datayo nga nasursuruan, panagdengag ka dagiti sao nga po Diyos, narumbag nga dagiti anak tayo, puyugan tayo ilang ngayon, tunag patay dayawan ti Diyos, tauray inton lakayan saan nantong nga malipatan, daytoy kakabsatin batin o nidan, na gusto niya nilabit, amay sa kadagiti maingal, na adalan wano, aanipon ti Diyos itidan na tulag, kaya't na nasawan kakabsat tinagayin, apag isulaunay, daytoy kinuna, ni Apostol Pablo, nga natayo kuma nga naganap, saan tayo kuma, nga rurudan na kitanak tayo, nudikat na tayo kuma, di magibati tinapintas unidan, apag wadan, tapnon na gituingan na, apag iso, dayjay kinuna, ni Apo tayo nga Isos, nga nagibati tiunidan apag tuladan, kabayatan, itikabdana, itidaytoy alubong, ngayon na nagdanag. Isungay tidaytoy aldaw, karabsat kinagayan kinakadwa, iti marikadwa nga Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 10, iti kasasad, ti panagbiag ko, pamatik, nabayag ang panagituloy, ng runa iti anos ko, isuday ito iti inbilin na, kin ni Timoteo, iti mapan na kasaba, arumbang kuma, na adaptagan na, dahitoy nga imbati ni Pablo, nga adakin kuwan at kinaanos, iti kabayatan, iti panagserbina, kin ni Apo tayo nga Isus, isungay iti dahitoy nga daw, ay ayapan na kabsat tinakadwa, nuna ito'y kat isod impat ni Apostol Pablo kain bilin na kin ni Timoteo uray man datayo nga ma rumbeng kumamat nga mangibati tayo itiulidan alain ba asurutan na kitanak kin Apo tayo maraydayaw na Apo Diyos palakpakan tayo. Kakabsat tinagayan iti versikulo 12 ko na natigas ko kat isu amin dagiti maya nga agbyag ang kasaltuhan kin Kristo Isus aklak amdang tutipan na kay dadanes niapo tayo nga Isus kapsat kinagayin tilinakam na kabayatan di manakas kasabana di turabaw tinaga ano taapay gayam isud daytoy iti inbagana kin Apostol Pablo nga timbaysa nga tao nga agbyag ditirabaw talaga iti panaglakam kadagiti pangbanag ang mapasamak kinasasad ti panagbiag na saan amaliklikan iti pannakaidadalis. Kakapsat hindi kayen no palasan tayo nga kita kada kayo nga parang subsubaybayan. Ikagdaman na gobyerno ni Apo Marcos. Uray anya nga oras aldaw rabii panpanunutan na no kasano. Iti wagas di pan nakayaon
ti tao dagindal ti pagindal ng Pilipinas. Pag-isu, kapakatawan ng dumilaan, yung katapusan, dahil ito'y apunan. At na project na, ngayon pa'y nakalagiti at tao ti 1 million nga balay. Apara kalagiti at tao nga awan, iti balay na. Nagito'y kakabsat. Saan nga makita? At dahil mga presyan, at dahil saan nga mga presyan? Dininto ngay sakripisyo na apanunutan. Nagito'y banat arumpag na nabinin na tatlong nakatulong kadagiti at tao ngagandag ti pamilyan a Pilipinas. Apay kakabsat kinagayan ngamin kinunana wen kat isu amin dagiti mayat nga agbyag ana sangkuan ken Kristos at nakandal to ti pannakaydaran. Kakabsat kinagayan nung nagpalingkan ang maysa nga anak ti Diyos, saan mo nga panunutan nga pinamawanan iti sagrapan nga saan anay ba no di ket puro na iba gabuta dakon ganyan nga manyat ko na nakapsat pinagayan ti tao nga biyag kinasanbuan kin Kristo aglak ang danto ti pannakaydaran. Isu nga iti daytoy ngaldaw ay ayatan nakabsat isuday ka tinayon ti pasad ti maysa nga ama tunag ti kaptayngan nga gayam no maysa ka nga ama no gayam si kakat maysa ka nga anak ti Dios kat agserserbi ka kinkuana ti pannakaydadanes umaykin ka ngambanat na isuday ti iterasyon no apay ay ayatan na kabsat a pinatalagalang matlang na Apostol Pablo ti versikulo 14 kunana iti kastoy ngel sika at talinad ka kanagiti panbanat nga sinursurong kin pinatalagalang nga among no siya sino ti mangnangidalan adakwa. Kaya't na nga sa wan nga labsat kinagayan, agda kumakada tayo ti panagtalinaan, ijay surusuro, anapatalagadan, nga ammo tayo, nga ti tao, nga adda, nga agserbi, kinapo tayo ng Iso Kristo. Umay, ti pannakaydadanes, isot kabuna nga labsat, nga itigay tuwing aldaw, gagayan kinakadwa, isot day ka tayo, pakalagi pa dahil maysa nga tao tinang natulag nga itinang dadaw kin pannakaydadanes ti kasasad ti panagbiag na asumursulot kin naputa yung Iso Kristo awan sa bali no saan nga dagiti bukod na pamilya gagayon na dagitan na ket kunana panawa mo ti Dios ininto nga sika agsagsagaba ka nga agrigriga ngam kakabsat tinagayon kinunahan ni Job nagdakder nagtalan ket nagtalinaan anamati kinyapon Dios nga gingkana nga pinanawan ti asawa na pinanawan dagiti anak na pinanawan dagiti kagayon na napukaw dagiti kinabaktan na ngem ni Job kakabsat tinagayon nangibati ti ulidan ket saan na abinaybayan dayta pinatina nga iso nga po tayo nga isos ket imay kitwana di panagtalinaan iso nga ni Job maysa nga ama ang maysa anang ibati ti ulidan apay nagtakder manipod iti Dios a pinatina iso nga iti daytoy ngaldaw ay ayatan ang absat kinagayon ti kasasad ti panagserbi tayo iti daytoy arubong umay nasaan tayo ang naliklikan dagiti panagsagaba pannakaydadanes ngem isuda dagito iti pakarukodan no sa sindo kin sinno ka kin kasano ti kinaulag ti pagbatil ket sapay ay ayatan ang absat nga uray pay ayatan tayo dagiti anak
ayatan tayo din umutan tayo ng asawa, ayatan tayo din agimungan, kat no na tayo, kat baybayan na tayo, agtalag tayo, iti Diyos, kat mamatya na ti Diyos, saan nang to kabaybayan, dagit agtalinaan, kirkuana, ti ako ti mang bendisyon, na imbag, daw tayo, nakapsat, palakpakan kayo, iti ako.